សួស្តីទាំងគ្នាបងប្អូនទៀតអឺញោមបានទទួលសំណួរមួយពីអឺសិស្សពីបេអ្នកឯកគាត់សួរដូចគ្នាឬក៏ស្រីគ្នាខ្លះអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមសរុបចិត្តន័យថាវាដូចគ្នាទៅចុះសំណួរហ្នឹងគឺគាត់សួរថាអឺសិស្សសមត្ថភាពប៉ុនខ្ញុំបកប្រែបានអត់គាត់សួរសំណួរបែបហ្នឹងថាលោកសិស្សសមត្ថភាពប៉ុនខ្ញុំលោកសិស្សយល់ថាខ្ញុំអាចបកប្រែបានអត់ខ្ញុំអាចធ្វើជាអ្នកបកប្រែបានអត់ ហើយខ្ញុំឆ្លើយទៅគាត់វិញលក្ខណៈស្រួលដោយសារវាត្រូវតែអញ្ចឹងវាអត់មានវាអត់មានវិធីសាស្ត្រអីត្រូវខ្ញុំត្រូវឆ្លើយថាម៉េចថាម៉េចទេខ្ញុំប្រាប់តែគាត់ថាអឺទៅសំភារទៅបើទៅសំភារគេទទួលយកមានន័យថាយើងសមត្ថភាពដល់ហើយប៉ុន្តែក្នុងករណីដែលពួកយើងទៅសំភារគេមិនទទួលអាហ្នឹងមានន័យថាយើងវាមិនទាន់គ្រប់អញ្ចឹងណាពីព្រោះបើឲ្យខ្ញុំនិយាយថា បានឬមិនបានវាអត់កើតដោយសារអីទីមួយយើងជាអ្នករៀនខ្លួនឯងហ្នឹងចំណុចទីមួយទីពីរនៅពេលដែលយើងទៅធ្វើការគឺមិនមែនមកធ្វើការជាមួយខ្ញុំទេអញ្ចឹងពួកយើងត្រូវទៅធ្វើការជាមួយនឹងគ្នាជាមួយនឹងម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនអីអញ្ចឹងណាឬក៏តកែរោងចក្រអីអញ្ចឹងទៅដល់ពេលអញ្ចឹងអឺអ្នកដែលត្រូវសម្រេចចិត្តថាយើងអាចបកប្រែឲ្យគេបានឬក៏មិនមែនខ្ញុំទេគឺពួកគាត់ណាអញ្ចឹងឯងបានខ្ញុំប្រាប់ថាអឺបើចង់ដឹងថាខ
prai ban rư ko ot no dak piek samphie hay ba pe samphie nang a ke nyai te jeung sdaap ban jeung nyai te ke ke sdaap ban hay ke aich totu yo samarthapheap bos jeung ban a nang mien nei tha jeung aich thua ban hay ba san che mon toan ban te a nang mien nei tha jeung trou ba to te tiet jeung a na hay nyom chaich nyom nang chaich romlaek bot pisao teak tong te nang rueng samphie nang khlas ti muoy nyom chaich romlaek ampi ខ្ញុំ សូម និយាយ អំពី ប្រវត្តិ ដែល ខ្ញុំ ទៅ សម្ភាស មុន សិន បន្ទាប់ មក ទៀត ខ្ញុំ នឹង ចែក រំលែក អំពី ថា តើ ប្រភេទ សំណួរ បែប ណា ដែល គេ នឹង សួរ ពួក យើង ពី ព្រោះ បើ ពួក យើង រៀន បាន ច្រើន អា ហ្នឹង ពួក យើង អាច មើល ឯ ក្នុង YouTube ឯ គេ តែង តែ និយាយ តាក់ទង ទៅ នឹង ថា តើ នៅ ពេល ដែល ពួក យើង ចង់ ទៅ សម្ភាស ការ ងារ នោះ ពួក យើង ត្រូវ ត្រៀម លក្ខណៈ ឯ គេ ខ្លះ សំណួរ ប្រភេទ ណា ដែល គេ នឹង សួរ ឯ អញ្ចឹង ណា ហើយ យើង ត្រូវ ជៀស វាង រឿង ណា ខ្លះ ចម្លើយ ណា ដែល ពួក យើង មិន គួរ និយាយ ឯ អញ្ចឹង ទៅ ពី ព្រោះ អានឹង វា មាន វិធី សាស្ត្រ វា មាន គេ ធ្វើ ច្រើន នៅ ក្នុង YouTube ហ្នឹង អញ្ចឹង បើ សិន ជា ពួក យើង រៀន បាន ច្រើន អាច ស្ដាប់ អង់គ្លេស អាច អី បាន អានឹង ពួក យើង មើល នៅ ហ្នឹង វា មាន ស្រាប់ ហើយ ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ ចែក រំលែក អ្វី ដែល ខ្ញុំ ជួប ប្រទេស ផ្ទាល់ ជា បាត់ បសោត ផ្ទាល់ ខ្លួន ដែល ខ្ញុំ បាន ឆ្លង កាត់ ហ្នឹង ណា ដោយ សារ ឥឡូវ ក៏ អាយុ ច្រើន ដែរ ឆ្លង កាត់ ក៏ បាន ច្រើន គួរ សម ដែរ សម្ភារ ការ ងារ សម្រាប់ ខ្ញុំ ខ្ញុំ សម្ភារ ទាំង សាលា ទាំង សាលា យើង បាន និយាយ ពួក អី ពួក សាលា យើង សំភាស ជា ខ្មែរ ទេ ពួក យើង ទៅ សួរ នាំ គ្នា តិច តួច អញ្ចឹង ណា វា អត់ មាន អី ធំ ដុំ ទេ តោះ ឥឡូវ ខ្ញុំ និយាយ អំពី បទ ពិសោធន៍ សំភាស ការ ងារ ដវង របស់ ខ្ញុំ បន្តិច ខ្ញុំ សំភាស បទ ពិសោធន៍ សំភាស ការ ងារ ដវង ជាមួយ ជន ជាតិ ចិន តែ ម្ដង គឺ កាល ខ្ញុំ អាយុ 20 ឆ្នាំ ចាប់ 2000 បច្ចុប្បន្ន 2013 14 ណា ហើយ ជិត ហ្នឹង ឯង 2013 14 ហ្នឹង ឯង ហើយ ជិត 14 មែន ដល់ ខ្ញុំ ចាំ ណា bên nắng về mình mẹ em chỉ ở vậy để nhôm chọn phong ta bắt ở nhôm còn tại miền bồng nón ta chọn rồi càng nghe càng mau khá còn bàn lôi khá chẳng hạn đời xa nhôm riêng năm tìm mũi càng nặng hay đó là bên năm tìm mũi kêu quật bị vô ta dương chiên thì sạch dương thở ta thương mất ở miền trần đâu luôn ai khá hay chẳng chẳng hạn á còn dây dương chẳng hay dương ăn miền chùm rớt cho thật cơn quy còn dây chè sầm mai thì ta ăn thở thương mất nằm bây ở bàn lôi khá hay chẳng tới hay nó bây giờ nhóm chim mà tô pì sờ lá pì bên mọc te vĩnh nhóm mơ nhóm con mơ tam phở nhóm con mơ tam phở ta ta rong chạ na kiểu thấu ca bọc lợi rong chạ na crom hôn na cả lại na kiểu thấu ca mình được thua ca anh chẳng hả hay nhóm ban khơi tiền pano ok bằng hà muối hay cái đạn trâu ca này bỏ prai anh chẳng hả chạy chân chạy anh chẳng ta hay nhóm cái thằng nhóm cái chạy đây còn là ca năng viêm men ban ai ở chạy thì hiện tâm chọn đại ban phổ lô phong viêm toàn ban đọc hạt ấy á đại còn đang đặt luôn ai thọ biển thọ bay ban đặt lại đây nó phải để nhóm đặt nhóm tay từ cái nặng nhóm từ sầm phía phim từ đó ở chạm bạn vô rồi từ sao ấy cái thở ca đã bây còn lưu tay dưỡng chân sầm phía xa mới cái hao dưỡng từ sầm phía sầm nu muốn đầm bông ở nhóm dậy đi tiên sinh và to pì nhóm ban nhóm từ tu đầm nắng kia nát từ sầm phía nó là nghiệt những ngày nhóm tay từ ba cho mong muối cái ao nhóm từ sầm phía nó mong buồn chứ à rom dưỡng từ vốn nó phơi phong ô phong mà đang dạng mà nhóm căn sập hơi chân mà các bà rồi
ទៅខ້ອຍគិតទៅខ້ອຍទេតែធ្វើអីតអានហេតុអីបានត្រូវទៅតខ້ອຍទេតអានបើសិនលើបើសិនខ្ញុំអានលើទៅលើដល់គេដែរឯងខ្មាស់គេខ្ញុំរត់ទៅក្រោយទេបើយើងអានសភៅបើកសភៅមកអានឲ្យលើលើហេតុអីបានត្រូវអានឲ្យលើលើតែមកអីអណ្ដាតយើងរស់យើងដឹកឃើញថាតិចទៀតត្រូវនិយាយមែនតើណាអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើមិនឲ្យវារស់អញ្ចឹងហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំអានអានអានអានអានអានចង់មកមកអានចុះអានឡើងអាននេះអានលុះអញ្ចឹងណាបន្តមកទៀតដល់ម
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราจะถามว่าคุณชื่ออะไรคุณเรียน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 อะไ
không nay tầm nẹt tầm nong cái trong đằng thật ta nó bị đặt kê xu dương nó dương ai sẽ làm mà nó dương ai dạy bạn nó mình men đôi ở vây để bùi dương thua chu bật tay được rồi vây để bùi dương thua chọn cắt vẽ mà đâu mà đa tẹt tông tầm đằng ca sầm pi ấy ấp miên tê cái quán ta xu non làm pi thon mà đa thật ta dương nở na sẽ đã nở na chỉ môi nè kê miên bao phôn mà nè anh chẳng ra nì yếu chỉ cơ trong thị chỉ mây anh chẳng tới nì chạy nì chu chạy nà lì chạy chơi lì phụ chi nà sẽ lì chơi lì viền này chẳng cái xu ta anh chẳng chẳng xu ta thương mất ôi ta dương sập kê bán hay kê sập dương bán nó cứ ok anh phải cái nông nhâm tới kê ao nhâm mưa à so phong mưa à so sạt sẽ na so nó kê an tham bạch anh mới dương về nấu sau nhà an nông phong à can chế còn toàn ban đời sải dương thầm hiện chọc về mình ta hiện chọc bây giờ là chân đến đây còn trong vậy ta dương toàn ban lâu quá vì chỉ được tìm mùi lần chẳng hay về admin ấy thế và toàn mất tới nhâm đăng thà ở nhâm bà con dệt lẹm rồi phe rồi này về buổi dương tàu dùng phe admin ấy phong phe bị chương toàn tiệt cả nông viêm đằng tầm phát là cái thử điệp trong luôn là sao bạn đã tình nuôi hòm hà nên tự chẳng nè bài ca nắng nhom viêm bạn đang ấy phong cô chứ tập kẹo bị chương đang say say tàu vong nè đó là bị tàu tới cái xua nòm chẳng mà vẫn dùng phơ ba mà tôi bây giờ đang được luôn anh lẹ đòi cái mình prap dương thầy dương lẹ thì bài còn dương đang luôn anh thầy ao chua mất bài dương vậy cái làm sao ban cái vậy mới dương làm sao ban cái ao dương an là so dương ở trên an nên chẳng nè đó bây giờ đang thầy mình chua để phân tách lúc này nó tự vô thay vì chỉ bật về sau đồng bộ để dân cụ tầm miền nên nhóm sợ bài chất nên tự bài nào bật về sau nâng anh nó bật về sau tìm mùi và tốt mà tiết nhóm chạp tăng đằng ô tạm bất chân cái dòng phía chỉ tu tơ gửi bài nâng tê và dòng phía ông lấy anh nó xây dòng phía ông lấy cái số lẹ cả nạ nhưng việc đi hàng lẹ cả nạ phô mô lắm nè lẹ cả nạ ở plâu ca chỉ chiến dòng phía chân và chân cái số nôm hay nhóm dòng phía ca nghe mùi tiết nơi bài chan dương đến nơi bú khớ và ra nó bật tốt về nhóm bà riêng nhóm đời xa nhóm ọt chua và nó nhóm đạo bà riêng part time nơi đi nhóm bà riêng bún ở pi bảy chín năm chiêng mà chín năm chiêng mà nhôm tạ đạn nó nhôm sầm phiền nó nấc cứ lẽ cái nát đôi khi này còn con là xuống nôm thằng lý sĩ trong vườn toa chẳng sửa chia giao sửa hỏa xoa này hơi thiên mà này hơi hủy ta này hơi cao su bìa đơn chỗ sầm mò ấy chẳng tử cái giấy tàn chẳng tệ đó là về dương sạp ban dương giấy ban ấy ban kia sạp dương ban ok cái ao dương thua cá nhôm thua là nâng ban chiêng bảy bốn khai có chụp đấy đó bảy bốn khai thì phải chỉ bảy khai pi khai bảy khai bằng mùa hai đại sao ta nhóm tàu riêng thì đó cả năng về ba cò đang chẳng có đặc biệt so với cả lên chơi hay đằng này chưa rúm mà vậy để nhóm chồng giấy cứ thoáng tha bây giờ mình chăm bạch bắt đầu tha ta dân thử tiêm chậm lại dạng mấy xem đẹp xem nô dạng mấy tiêm chậm lại dạng mấy tiêm xem đẹp xem nô dạng mấy mình chăm bạch thì xem đẹp chân nhóm stir ta giấy tha viết stir ta từng ở hai đại kiện giấy làm pi tu từ dân xua tới cái dân cái slide mới dân xua sorry cái xuống mới dân chạy bàn ấy giống anh đợi bây dân chạy tới cái sạp bàn này chẳng tới là bàn ăn bàn này bắt bị sao sủng phe đầm bông để nhóm mẹ rắm sorry bắt bị sao sủng phe trong cào để tao nâng chỉ vật càng nghe cầm hôn đấy trong sủng phe trong cào nơi bầu giờ tống nơi một bình liền như ha bầu giờ tống cứ nhóm chuột chỉ môi nâng chân pe càng chân pe càng cứ bỏ mạ mình tên trong gì thắt tông để cọt dây chân máu cứ dương bỏ mạ sạp bạn đây còn là p để sầm phía nó mình chỉ bàn nhảy hai tay để sao dựng đăng thang sầm núi chỉ tu tới nó p sầm phía cái su tập bắn năng chào sầm mo này chú trai nã lý chơi lý viện mà toa chàng sự toa viện anh chẳng có nè này sửa trong vẫn toa chàng sự chiên này huy sầm mo dầu cùng cho chiến viên mà bọt sọt càng nghe bảo màn chẳng huy sầm mo này lý khai anh chẳng ta hai đây bàn chạ chân pìa rung cầm hồn môn anh chẳng chẳng có nè sầm núi dựng đăng môn nhưng đăng thạc kê và có chỉ su anh chẳng là nó dựng kềm hay dựng đăng bạn đã phải làm bạn mỗi đời sao tình nhóm việc sau à reading à ca an à son đó là bên chân kia vô tập bọt mà ở dương an là chân hay bạn tập bọt chỉ tu tư thôi mà đáng mình chưa bao giờ hái bên tay kia vô tập bọt lại cả nè tập bọt cầm hôn bọt kì dương an tới việc thì mua dương an là vô là so khá dương an đắt bên tay vì ở thử vì thay dương an vô là bây dương an chân tới vì ở lò vì ở sạt vì ở phải đủ rồi dương vô là dương vô chú cái dương an tới việc flu mà chẳng á là bên nắng cho nó mua đây làm bạn bắt đấy cho nó đây là bạn mới thiết cư nó bây là dân chuột
nó phải đặt sấm phe nó kêu ok sấm phe kêu ban mà tụi bây dương sao dương and thì cái đó bên đây kêu kêu ai cho tụi vô dương ban cứ thoáng tha phe xóm chỉ mỗi nâng tông đại kêu như vậy phụ tông phe cắn cứ chỉ tông đại trâu chân kê mình nói tha tông nó cứ bằng giấy mà chắn cứ tông nó việt nơi chân kê việt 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 tông đa chân kê á mà chắn và là phe chắn nhung sao bật bàn đối tha, bây giờ thưa ca, bây viên dạy mới những sự đáp ban, bây giờ dạy từ viên sự đáp ban, chờ tới những thưa ca ban chất mà tất nhom, ở toàn ban mà tất để ban phải chụp buôn bẻ ngay, nhom nơi chụp mỗi chân đang chụp mà đời xa ca nghĩ nó kiểu chụp hại, đó là bên nơi chụp nó nắng ban bay bay ngay buôn ngay chụp mỗi chân đang nhom chơi tập mẹ là rõm thật tăng trúng sự đáp ban, hay chẳng có chất luôn này, kết luôn này tham tập lọp tập đo cầm hồn vĩnh, xong rì giá nhá, xong đã bị chụp bài đời xa ấy những sự đáp kết ban. Bạn đã nơi bây giờ đó thì ngay tìm prám, nơi ngay tìm bằng muối nhưng chắc bạn mẹ rộng thầy dân xôm cho mùi tông nắng dân sạp bàn, viên dạy mới dân sạp bàn, dân dạy tới sạp bàn, viên dạy xong bây giờ viên dạy sắp sắp dân ai sạp bàn chẳng thế còn đặc hình ô, bài chìa đời xa tầm vỗng nắng dân toàn xôm và tôi bây dân xôm hết cái lệnh ấy vậy nế chẳng, vẫn mùa vậy đài con sạp bàn xuống tha, ta ta quát ai thôi chỉ nạp bỏ bài bàn ạ chấm lá cứ trăng tha tim muối bồi dưỡng riêng lại ba hiện cụ xăm sẵn bồi dưỡng hiện lại miền cực luôn ai sẵn bị xăm anh là cái thầu ca pra phải chăm ngay bồi dưỡng che ban tầm ảnh phải rối anh nói cho nó tim muối cho nó tim pí khai hàn đã bị sầm phe lẽ khó đó chuốc và đó cũng khó chuốc gì mỗi kia giấy sắp niệm ban để sắp ban cái đó bên đây dân đã sanh tử dân đã nắng hái và toa mà tiết cho nó tim pí để dân thử cho nó tim bay để dân thử thứ cứ tiêm luôn là peo tiêu bảo sinh chỉ kia hai dân tự dần biết dân tiêm luôn là hơi thật tá dương thầu thường mà riêng an lại ban cho ra mình coca an mình vừa dương lũ nó được nhầm phải cho nhầm rốt tổ cội tiền an pra chậm thầu dùng phía anh ấy còn cho nó mới đây hay bà sân chỉ dương tư hơi vì chuột được mình chuột anh ấy chỉ vậy để bộ dương thầu đang ngay bà sân chỉ chuột mình này thà kê từ tua dương do dương từ tua do phía sau chân dương ban hay dương biên sản phẩm cực quan hoàn cả thuộc cái kì anh ấy cho nó tìm mồi bà sân chỉ mình toàn ba anh tế anh ấy một tiền với nhau mình thầu ăn chặt anh ấy vì bộ ấy vì chỉ ở các đại bộ dân đăng phi sản phẩm lại thấy ô anh được soi cái lại đi về kênh dạy cái lại đi anh sẽ làm toàn bàn này chẳng anh chẳng bộ dân thử vật hạt và thay cái lại nè ok anh chẳng sầm nô quân nắng nhom xong bỏ sai phần nắng hay bà dân chỉ miền sầm nô ấy xem ta tôn từ nắng phía xa chân ấy ai xu mà tiền mất chạm nhom lòng sai từ tam nắng anh chẳng nhom xong bắt chọc video là phần nắng chứ hay bà dân chỉ miền ở các bộ dân chạm chụp nên là video cài mũi tiền.